guys, Kichiro mau ngapain? Kichiro mau coloring. Ini gambar pesawat, ini rautan, ini pensil warna ya guys. Sekarang kita langsung warnain ya guys. Nanti Mami taruh di YouTube ya. Hai guys, kita mau ganti warna yang lain lagi ya guys. Yang ini untuk bawahnya biar cantik. Ini AirAsia itu semuanya, atasnya red. AirAsia bawah ya. Kita bikin dulu. Hai guys, kita udah selesai coloringnya yang purple ini ya. Kita ganti lagi yang lain. AirAsia ini sayapnya, sayap belakang dua-duanya yang kayak gini. Udah selesai yang ininya ya. Guys, bener kan? Kalau kacanya itu yellow, bener kan? Kacanya yellow. Udah selesai yellownya. Kacanya kita harus ambil orange sama blue dulu ya, guys. Hai guys, kita udah selesai mewarnain sayapnya. Yang itu kita cari yang lain lagi ya guys. Kita cari yang mana lagi ya? Kamu pilih nih, lihat di sini. Kamu mau yang mana? Lihat, mau yang mana kamu? Ini. Selesai. Hai guys, kita udah selesai mewarnain yang ini. Sekarang kita cari sayapnya. Apa itu? String, please. Oke. Hai guys, thank you. You're welcome. Haus ya? Guys, kita cari yang lain dulu dong guys. Paling kesukaan aku apa ya, Mi? Apa tuh yang Kichiro suka? AirAsia semuanya red. Bukannya semuanya kayak gini. AirAsia bukan kayak gitu. Iya, Mi. Bener, AirAsia kayak gini. Red and white. Ini gold, kita harus coloring yang cepat.
Guys, sekarang yang blue, guys. Itu apa tuh? Cloud. Guys, ini udah selesai. Aeroplane. Ya. Lihat belakangnya. Ada tulisan apa itu? Coba baca. Tulisannya pesawat terbang Aeroplane. aeroplane Feici. Good. Bye. Cari di Skype ya, di sini ya. Lihat aku Di mana subscribe-nya? di handphone atau YouTube ada ya. Tuliskan Kikiro everyday ya. Bye.